Kanti ke ngoku siqhagamshelana ngqo kunye nentatheli yethu elandelela inqaku Bulelani Phillip epalamente eKapa ezakusichazela ngokuqhubekayo. Bulelani, masikwamkele iFF yenze izoyikiso zokugxobha-gxobha intetho kamongameli. Khuseleko luqinisiwe, ithotyiwe nemali yokusingatha lo msitho wokuvula ipalamente. Khawusichazele yeyiphi into esingayilindela ebingenzekanga kulo nyaka uphelileyo. Ndibulise kuwelisa nakubaphulaphuli phambi kokuba ke ndingene kumxholo ke umume wamalungiselelo ke alomsitho omkhulu kangaka. Ndifuna ke ukupha umfanekiso ngqondweni ke ngokwenzekayo ngaphandle ke kwezakhiwo zalapha epalamente. Uyakufumanisa ke izitalato zonke ezingqonge ipalamente zivaliwe, kwaye ke amapolisa namajoni omkhosi athesa ejongene nayiphina ke into enokuqhubeka. Naxa ke ungena apha ke uye ungene kwezinto kuthiwa zii-metal detectors, ngokuba ke lo msitho ngowona msitho omkhulu ofanele ke ukhuseleko olona luphezulu, ngokuba ke lubalula ke izigaba okanye amacandelo amathathu ke okuphatha kukarhulumente abalula ipalamente, iijaji kwakhona ke nabaphathiswa bakarhulumente. Njengoba ke ndithetha nawe nje ndiyabona ke apha amagosa alapha epalamente aqhubeka ke maxhaphethu ke elungiselela ke lo msitho omkhulu kangaka wangokuhlwanje. Kwakhona ke kulindeleke ukuba ke amalungu alapha epalamente afike phaa ke ngentsimbi yesine ke apho ke aza kusibonisa ke izinxibo zakhona ke ndiyaqonda ukuba ke kuzabe kuthe mbetshe. Ukuqhubeka ke ngaphambili oko silindeleke uba umongameli wesizwe, umongameli uCyril Ramaphosa afike ke apha kumasango asepalamente phaa kwicala lentsimbi yesithandathu, apho ke ezawuthi akhokele ke le nto kuthiwa yi-procession abantu abangosaziwayo, ekhatshwa ke ngusomlomo walapha epalamente nesekela lakhe umama uThandibundise, kwakhona ke nomnumzana uLetshisa Tsinoli, kwakhona ke nengqonyela ke inkundla yomgaqo-siseko uChief Justice Mogoeng naye ke uzabe eyinxalenye ke yalo procession. Ke kulindeleke ukuba umongameli ke phambi kwentsimbi yesixhenxe ngokuhlwanje abe ke eme apha ke phambi ke kwale palamente, apho ke azawuthi ke akhokele ke umhobe wesizwe phambi kokuba aqhubekeke angene phakathi, apho ke aza kuthi awise le ntetho wesizwe. Ke silindeleke ukuba ke agxile kukhulu ke apha kwimibhiyozo ke yakutshanje ebibhiyozela kukhululwa kwesawuba ngumongameli weli ke umnumzana ke uNelson Mandela, ngokuba ke apha ebutsheni bale veki bekubhiyozelwa ke ama-30 eminyaka yawakhululela entolongweni. Kubantu ke abaziwayo nababalulekileyo abalindeleke kulo msitho omkhulu kangaka ngoyesakuba ngumongameli weli umnumzana uThabo Mbeki, kwakhona ke nomnumzana uRhalima Mutlanti, kwakhona ke noyesakubalisekela mongameli umnumzana uFW de Klerk, kwakhona ke noyesakuba ngusomlomo walapha epalamente umama ubaleka Mbethe, kwakhona nogqirha uFreni Ginwala. Ndithetha nawe Lisa ngoku nditshilo ngaphambili ukuba ke amagosa alapha epalamente amaxhaphethu elungisa ukuze lo msitho wanamhlanje uhambe engenamagingxigingxi. Lisa, mandithathe imntambo ndizibuyisa lapha kwestudio. Sibambe ngazo zibini lowo ke nguBulelani Phillip, intatheli yelijelo ezinze epalamente, sichazela ngamalungiselelo okuvula kwepalamente ngumongameli Ramaphosa ngokuhlwanje.